У борбох за ошлєбодзенє жеми од окупатора у другей шветовей войни на просторох тедишнєй Югославиї, окреме од конца 1944. року та по капитулацию, 9., односно у Югославиї 15. май 1945. року, участвовали и припаднїки нашей националней заєднїци. Велї ше з нїх нє врацели до своїх домох, а дзепоєдни погинули остатнїх дньох войни. З нагоди означованя 65. дня Побиди шейсц зме борци, ветеранє зоз Руского Керестура, Коцура, Нового Саду и єден з Индїї, були у амбасади України у Беоґрадзе. Домашнї им бул амбасадор Виктор Недопас. На святочносци, котра з тей нагоди орґанизована, амбасадор уручел ветераном ювилейни медалї з котрима их одликовал Виктор Янукович, предсидатель України. З ювилейнима медалями предсидатель Янукович одликовал и вецей учаснїкох Народноошлєбодительного войска и з других местох у Сербиї. Одликовани ветеранє, як припаднїки Народноошлєбодительного войска Югославиї, участвовали у борбох процив окупатора и борели ше вєдно зоз борцами Трецого українского фронта, оперативней ґрупи Совєтскей армиї процив окупатора за ошлєбодзенє жеми. Почал сом од Бечею, Зомбор, то бул допунски батальон у Зомборе и вецка нормално пошли зме на фронт. Прешли зме прейґ Драви и пошли зме, вецка були на Папуку, то було у Славониї, там зме мали першу борбу, то було 8. фебруара 45. року. И вецка зме ше мушели врациц назад, бо тоти Принцевґове дивизиї ше поцаговали зоз Греческей и ми мушели пойсц защициц, затримац тоти єдинки их, да нє напредую так швидко, да ше може тоти людзе цо там бивали, да ше можу виселїц одтамаль, бо вони ше бали од того. Ту ше водзели борби по тей баранї вельо. Конечно пришла офанзива же ми мушели прейсц на гевту бок, прейґ Драви. Драва як така, знаце, то бреговита рика, швидка. Ми мали там, може буц, 10, 15 днї, као тримали зме фронт. Нємци були на гевтим боку, ми були на тим боку, але ми були у лєше, а тоти стражи цо були, вони були непосредно при води скоро. То гварене було так же 11. априла, то паметам, то було 45. року, пришло же то ше ма тото одробиц, тота офанзия зробиц. Знам, здогадуєм ше, Янка Ерделя, вон з Дюрдьова, то бул з моїм братом пайташ, та сом ше з нїм добре познал. И вон бул официр, капетан бул. Пришол на коньове, ми там були, Руснаци було нас вецей, да штирме, пейцме у тей чети. И гвари вон, гвари, як же сце Руснаци? А добре, мнє познал особно. А я му гварим, реку, Янку, ми ту шицки у тей рики маме подавиче, позабиваю нас, як то? Нє мог сом се задумац же ми то можеме прейсц. А вон нас пришол, бо бул политички комесар и пошол нам као морал дац поздвигнуц, да ше нє боїме, гвари, ви да знаце цо там за вами, бо то лєс за нами бул, гвари, ви би, гвари, то ту, гвари, же нїч ше нє бойце, гвари, же там катюша при катюши, дзело при дзелу, гвари, же ви там док пойдеце, там нє будзе нїчого живого. И то пришло то, та ноц, кед требало прейсц, пред тим вечер, знам же кед пришла вечера, нїхто нє вечерал, анї командир, анї нїч, нїкому ше нє єдло. Чамци були за нами у лєше, ґумово чамци знам же були. А чи були пумповани, чи були, то я нє знам, анї ми нє бриґа було до того. Но, пришло, та то було уж над раном, зато то ти годзини ноц ище була. Ище. И кед раз почали штреляц наша тота офанзива, з катюши шицко на єден бок, то горело и нєбо и жем. То там стварно нє знам чи ґрамушка остала жива. То просто єдно за другим, то може буц за годзину. То ту пальбу, так повесц, преходзиме, шедаме до чамцох, шнурки розязуєме на ципелох, хто цо мал там. ми трайо напредок, то по єден вод до єдного чамца уходзел. И ми, хто знал як веслал, так веслал. Нїґда сом нє веслал, там сом мушел ше научиц, и так и други. А Нємци на тим боку руцали ракети. Да видза же, да нас видза. И то ти ракети, то вони ишли так доокола, горе у бацни, так по то путаня мала. И стварно таке було як од дзень. То як од на стадиони кед патрице утакмицу, таке було там, то та рика, то лєм чамци було и то. И штрельба. А штрельба, Нємци штреляю там, але нє були таки, да повем, офанзивни, бо наша тота артилерия и стално, як, нє дала, то ше нє могло цильовац, бо то ноц була. Но, але знали вони уж одстояни, шицко то, так же то ока им нє дали отвориц. И хто прешол, а хтори пошол по Драви, пошол до Дунаю, далєм там и закончел со, же знам як було. Но, конечно сом закончел у Подravskej Slatini, там сом бул ранєти, то в ноци було, но, то бул и край. Я бул болничар. Я мал носилка и мой пайташ Скубан Яким. Ми спасавали як болничаре, нє писало нїкому на чолє же хто є, цо є. Брат. И чим, овай, першу помоц, знаце як то. Брате, спасавай. То у мнє и нєшка стої у души. Я лєм сцем мир и задовольство, людзе да буду медзи собу, да ше поштую. Нїч нам нє хиби, шицко кед будземе сложни. И другого пайташа исто сом мал. Аж по Дравград зме пошли. Колбас Микола, вон жиє у Новим Саду, Водици, як ше вола новосадски. Поздравлям го найкрасше и жаль ми же и вони нє присутни. Уж сом мал таки случай же мнє волали, а их нє волали. А вец ми телефонирали же, а цо же, пайташ, вєдно зме були, а ти? Реку, я нємам пойма. Та сом вец глєдал же да и их, и тераз бим повед же да ше и им уручи тото исте кед зме були вєдно. Нєшка сце були ту зоз вашима соборцами, най их так наволаме, а можеме их так наволац. О чим сце бешедовали? Цо зме бешедовали, же, ево, баш свойого валалу мам єдного, овай, исто бул ранєти, Тамаш Микола. И як спроводзел ранєникох и пришол их, гвари же биєме, идземе, биєме, гвари, Швабох сцекаю. Добре, реку, лєм меркуй дакус на себе, бо то и од горе дакус зна метак. Кед зме пошли до Бизовцу, нє бул ранєти. Ту до руки бул ранєти, я войдзем нука як болничар, хто ма ту вселяка. Єден болничар зоз Керестура, Чапко Зора Михал. Вон бул при дохторови и превияли, а ми на носилкох ношели. И шедай, лєгай, нє можем я. Крев му викирвавела, я реку, нє можеш ти, ми ци тераз розказуєме. Ми, ти викирвавени, може спаднуц, або цо, будземе мац ище векшу бриґу. Ми болничаре знаме цо робиме. И пренєсли зме го там дзе шицких ше ношело. И ви ту нєшка у українскей амбасади додзелєни припознаня за тото шицко цо ше уложело, односно дало 45., и нє лєм 45. року, але и 44., и 43., и 42. Тирвала Друга шветова война, ви знаце кельо сце у нєй участвовали. Зоз Керестура? Зоз Керестура, иначе родзени сом у Селенчи. Теди сом завершел пяту класу ґимназиї у Кошицох. Кед сом ше врацел зоз Кошицох, приятелє ми ше приявели до партизанох. Та исто и я зоз нїми. Лєдво сом навершел 16 роки, пошол сом. Хторого то року було? То було 44., край. Край 44. року. Но, одтеди. Кед ше... Теди сце по конєц були партизан? По конєц сом бул партизан, але управо сом робел при штабу Трецей юґословенскей армиї. Потом уж при Марибору, кед зме були, Та сом ше похорел з єдним моїм колеґом зоз Керестура. Добили зме тропску маларию. Та у Марибору зме, у Словениї, у Марибору зме завершели у болнїци и од Марибора, од болнїци зме ше врацели дому. Зоз тих воєнних рокох досц Керестурци страдали там 44., окреме 45. року. 45. року. Страдало вельо на Болбану, страдало вельо на Дравоґраде. Ми кед зме преходзели на Дравоґраде, штаб Юґословенскей армиї, саобрачайни теди батальон, исто и зоз наших страдало. Теди то було скорей поведзене же можеме преходзиц. Ище нє було теди ошлободзенє, та. Там зме були до Дравоґраду, док ше 9. капитулация. Там були Червена армия, там були, на пример, и буґарска армия, були нашо, були Шваби и споразум бул 9. же капитулация. Медзитим, ту було може буц 200, 300 везри залапене силом прейґ Дравоґрадского моста. Ми одступнїцу да нє можу прейсц. Тоти шейсц днї до 15. мая, то ми були длугши як тоти седем мешаци цо сом бул у войни. И нїґда нє можем забуц же як то чловек, пайташе двоме ми остали, Дюра Кухар. Найлєпши пайташ, праве виучел занат. Вецка, овай, тот Силва, овай, нє придзе ми тераз на розум, Грешак. Исто там достали 13. же достали телеґрам же погинули. Цо думаце, яке то два днї их дзелєло од шлєбоди, тельо дали свойого цо найлєпшого младого живота и на остатку. Ево, то ми у души и нєшка, зато ше нє чудуйце, я хори од того. Шицки мойо пайташе остали, лєм я сам ту. 85 роки. Нєшка сце ше стретли ту даскельо вас, котри живи и можу ше рушац, таку сце побешедовали, о чим сце найвецей бешедовали? А о тим як то було и цо було, и як далєй текол живот и готове, прешло и нїч вецей. У Зомбору ту нас пририхтовали за фронт и ту зме вежбали у тим, у Зомборе. И бо виберали тако ище у януару мешацу, як тот Емил ту, Паплацко, вон пошол ище у януару. Я пошол каснєйше, у марцу дакеди там, дакеди у тим марцу сом пошол на фронт и през Славонию зме, тото цо найглавнєйше, гей, вас интересує. Ишли зме там, а борби було вшелїяки, ґажели зме тоту Карашицу, там вода така була, и потац вода, и так зме ше ю посушели, як зме ше змачкали. И на Вараждину знам же була велька борба, там зме мали. А першу ноц кед зме пошли, бо єден пайташ барз ми чежко, Нянко Ґловичов такой погинул. При єдном митралєсу зме були помочнїци. Першу ноц такой добил ту през Славу и ту назадку добил. Чи добил прейґа зоз Славу, чи назадку, нє знам. И ишли зме през фронт аж до Марибора. У Марибору зме там були пар днї, там пейц-шейсц, там нас лєчели, ноги, рани и таке там. И нам же вецка там гвари же край войни. Коло Заґреба кед зме були, та гвари же 9. май, край войни там. И радосни таки зме були. А за вас нє бул край? Нє бул. И вец зме предлужели на Зибану за Дравоґрад. Нє знали зме же дзе, оквицали зме ваґони. И гвари, ди чемо, ди чемо, идемо, каже, за Дравоґрад. Неке тамо йош ґрупице остали, каже, тамо чемо да их там єден водни, нє дай Боже да са нама се, каже, сретнемо там. И пошли зме на Дравоґрад, так знам же зме ишли горе и там зме дас два днї так стали, водзели ше преговори. И видзели зме у єдней долїни, як ше преговорели там, преговори. И вони мали патролу свою там. И кед раз там, як зме були розподзелєни, командир прибегнє, каже: „Бежите сви!“ Почали зме секац, а вони, я нє знам же цо, шицки зме секали, и командир, и водник, шицки розплашели нас. И Аж вецка зме ше становели зоз єдним Кашайом, нє знам чи сце, були зме з Керестура, Кашай нє войни референт, два днї и єдну ноц скрити у єдней дзири у каменяру там. А тоти Шваби, четнїци, усташи, приходзели, секали, ми секнути. И вецка нас 12. бриґада, я бул у 8. бриґади. И 12. бриґада нас ошлєбодзела, вони лапали вязу зоз Буґарами там. И зоз тим цо же Кашайом викукнєме, Кашай бул ище храбрейши дакус, викукнул, гвари же як им випатра, гвари, нашо партизанє, гей. Реку, чекай да викукнєме, патриме, гвари, реку, гей. Видзиме вонка, а вони тако, ко сте ви, каже, усташи, партизани. Партизани, указуєме гвизди такой там и, коя бриґада овде ту? Каже, 12. А дзе наша 8.? Нє знамо, каже, ту су нас разнели. 8. бриґада, перши батальон, цо зме були, випатра на тим ударцу зме були. Бо вецка кед сом пришол до нашей 8. бриґади, там ми гварели же цали батальон бул розбити. Робели сце свойо ремесло там? Робел сом. Робел сом, були зме на фронту, а кельо зме були, 5, 6, 7, 8 днї, кельо було, и вецка кед було тот, цо же є розпут, гей, и вецка штриганє. И штриганє, дзе мал чловек власи вшадзи. Уши зме мали полно, барз вельо там. Уши зме мали и парели нас, и за, цо я знам, нє було 2-3 днї и на фронту кед раз хто ту нашол. Па каже, я сам нашол вашку. И тай нашол, и поново, за пар днї, одкуд то ше створело, чи од тих гнїдох, чи як. Шицко прешло. Шицко прешло, гей. У Руни, у Кленки зме, там бул терен, водзели ше. И вец, гвари, ти пойдзеш, гвари, по алат, кед прейдземе Дунай, я принєшеш алат у бритви, а вони треци дзень ше враца зоз Сомбору и вецка ту дочекаш и врациме ше до Руми, до Кленки, ту нам є. А сарадживал Сомбор, аеродром. Значи, пребачце, пребачце. Ви вецка у войни мали досц роботи, у ствари, зоз отримованьом гиґиєни, гей? Бради требало и баюци стригац и бритви. Мали зме вши, я войску бритвел и штригал, и да принєшем ище вецей, я гварим, мнє остало дома алату, оцец, мац дома, а браца на руским фронту, а то теди я пешо вец, реку, кед я Дунай прейдзем, а Дунай бомбардовани, а ту зме ше и виврацели. И Руския шпива би ходзила, качуша, йой, як на пропасц. И ту ше виврациме, ґужва. И ю авионски мотор, ношели то материял, война, нє? И забило ю такой. А и я спаднул и добил я озледицу и оперисани я бул у войней болнїци. Участвовали сце у тих операцийох при концу войни, там є коло Сомбора и далєй є спрам Австриї. Було вшелїяк, але пошло якошик. Ишли зме преко Славониї, вец зме ишли преко Словениї, ишли зме до Австриї и, ево, борби було вшелїяки, гинули людзе и так, и так. Ваша ґенерация була двацец и хтори рок? 26. рок. Зоз вашей ґенерациї єст таких ище цо ше зоз вами рушаю по керестурских улїчкох, чи углавним покойно? Барз слабо. Слабо уж, готове. То уж 84 роки, готове. А цо ше дотика тих операцийох, страдало вельо? Страдало досц. Руснацох вельо страдало. Кельо страдало, тачно нє знам, але вельо єст цо страдало, вельо. З Керестура погинули 53 у тей Другей шветовей войни. То, па ту ґенерация од 15. по 26. Я бул наймладши, пошол сом, нє мал сом ище анї 18 роки, бо сом у самим децембру, пред сам конєц, 21. децембра сом родзени. Но, нє важне то. А я сом поведол же то 53, то три поколєня. А то од тих трох поколєньох, кельо ґенерациї би було, як би демоґрафска слика випатрала Керестура, да тоти нєшка жили людзе.